Jono Sekamat. Meföna wangu'u Lowalangi. Dan pelaku terakhir adalah seorang preman jalanan, Bang Yohi. Nama saya Silver Rusia, saya berperan sebagai Bang Gobi. Beda di sini, udah malu. Demikianlah perkenalan singkat pelaku-pelaku drama ini. Sebagai pembimbing dalam drama singkat ini adalah semua guru-guru sekolah minggu. Dan sebagai sutradara sekaligus pelatih utama adalah Bapak Fikar Arifman Lase. Dan sebagai dirasoi jago. Ba Lewito, razaki ma'ökhö da'ö, ba zi ma'ökhö andre, ba lö manö nasa so razaki ndra'o. Ana ba hulö tola gudödömö andre ba nifu. Hulö khöda ma'ifu ba. Lamane-mane röfa tua. Ayo aku na samusi kubeya ba gofu aja. Ae, oya manö ngawalö khö Vito. Hewisa wa lö abu dödögu. Bagaimana khö koran andre, ba lö manö si laku. Lö u'ila wöi Vito. Lö u'ila na tola usandragögu bongi andre. Ha mege sulöwöu nifo'ösi dalugu, ba da'ö na'i, ba si'ai dua roni gainifuna. Hulö zi mane ba wa'uwutada. Hadia dafökhö khöu, ba afökhö khöu. Tenga hulö taba-taba nidalö lö aetu-aetu wö Gito. Zatulönia, hulö na lataba nidanö ba ifuli fahalö-halö. Memang, lö aetu-aetu ai nidanö, he na ölau khönia seso. Lau, lau, aine wö. faza laku. Hadia lö? Iraono ba ba dödömi. Si tola manö miluo-luo. Miwa'ö nirongogu hadia tudu-tudumia. Ba dödögu, be'e khögu. Noa! Noa! Lezi ketaru. Bebas biasa. Rasoi'ö. Betul apa gitu? Telö irai ta'ila wa iraono si lö satua ba oya manö gabula dödöra ba ametaguöra. Fa'alösögi-sögi si fasui ya'ira, ba no tobali onönöta gabula dödöra. He Mona, no bongi sa'ae da'a, ba lö manö nasa sangawuli Vito fomaduhu. Ya'ia Fa'ima, biasania bözi siwa bözi 10 ba no mangawuli ira. Ba hiza no sa'ae irugi kalu mbongi, ba lö manö nasa sangawuli ira. Alaina, alaina, hewisa ba Mona? So samösa farema harendale Fa'ima, ba nggohi döinia. Limö lala siwaya ba no lalao ia ba polisi. Ba urongo no afa ia ba gurunga me'o'ö. Ba hadia hubungannia khö Vito fomaduhu da'ö? Hadia lö ö'ila ba Ima, ba mahia zamawa-mawa ndra Vito fomabudi ba daerah kekuasaan ba nggohi? He Mona, he Ima, ubantu da'a ma'ökhö. He Tuama, hadia zalua sodugi ba Vito? Hana ndra'ugö ba bu'u? Hana ba ahori ogo bu'u mbawa? Hadia no faudu ami ba Vito? Böi mi'odaigö wangöfu-ngöfu. Afa ilau wurombato. Dania ufatunö khömi, hadia zalua. Da'i-da'i, ahatö dödöda budi andre. Lau ba Ima, no da'i-da'i ia. He Ima, aehalö wö'i idanö safu-afu, haka takompres budi andre. Ba danö dödö gowöli dalu-dalunia. Lau. Alai ndra'o lagu-lagu nono da'a andre. Alai ndra'ugö Mona. Hana. Böi dalu-dalu sa'ae. Atulö ira. Mahemolu, latesöndra lala zabu dödö mahemolu. Lau, olombase ua, akha möido u'öli dalu-dalumö ua. Oke? No sa'ae tölu migu ba no manö nasa si döhö Budi. Ba zi tambai da'ö ba terongo li Dorosi, fefu sotöi Niha Keriso ba akoi omuso dödö ba wangandrögö fanö'ö dödö fa'atulö Yesu Keriso. Kito, Mona, Ima, ba no mofanö ira ba wangalui zi sambaba fakhe. Atö Budi zi no mörö ba wanizi-nizinia. Biasania, soföi niha Keriso na inötö bongi ni'amoni'ö ba owöwö si'ai ira ba niha si no mane. Coba na ero ma'ökhö manau ena'ö so khöra wa'omasi andrö. So sambua mbuku nibaso Budi, mbuku andrö ba lö oya ngawalönia. Mbuku andrö ba mo'ösi ia hikaya zi samösa ndraono si numana. Iraono andrö ba lö isöndra khönia wa'ohahau dödö, börö me arakhagö ero ma'ökhö ba ibözi-bözi manö ia amania. Samuza ma'ökhö, iraono andrö ba isöndra sambua garate. Ösi garate andrö ya'ia da'ö, so samösa zangomasi'ö ya'ugö, ba ya'ia Yesu Keriso. Yesu, hadia tenga no lasoi fanumana si mane ya'odo andrö? Tomo ndra'ugö ba kana lu'u. Ha ba no yawa folölö. Iada'e, ba no so ndra'ugö ba nomo Nama, nahia fa'ohahau dödö. Lö fe'e, lö tesöndra wa'afökhö. Ba lö manö gabula dödö. Yesu, hadia tola omasi'ö ndra'o, ena'ö tola usöndra nahia ba zorugo andrö? Iada'e ba falukha ndra'ugö wa'omuso dödö, moroi ba womasigu khöu. Yesu, hadia felou ya'ugö da'ö? Hadia ö'omasi'ö fefu niha? Ya'ia nogu, fefu niha samati khögu ba ö'omasi'ö. Hiza, ba no udaridari ba nomo Nama, ba wohonagö nahia dozi zamati khögu. Hadia tola usöndra sambua nahia andrö ba zorugo? Tola, ba hiza, no ube'e ba daroma ligu, wa lö dozi mo'ala dania wangöra zorugo andrö ifaso'aya khögu, wanguma'ö, "He So'aya, he So'aya, ha solo'ö zomasi Namagu andrö si so ba zorugo." Hadia ia zomasi Nama andrö? Oroisania, ba duho goroisa andrö ba dombua. Omasi'ö Yehowa Lowalangiu soroi si'aikö ba dödöu, ba omasi'ö nawöu si mane fa'omasiu ndra'ugö. Falua ba wa'auriu da'ö. He Budi, Babu, ösambua gereja ni'e si no utörö, ba no abe'e fefu hadia. Usi'ai wa so wa'omasi ba dödöra. No u'ohe sambua khöu sa'ae. Ya'ia we Budi, labe'e khöda sanga si kota ira si'aikö. So manö migo'e, ba so manö mikua. No mölö Budi andrö, na idali ba Budi andrö. Pasti o'omusi'aikö ia andrö. Budi, Budi, oso, salama. Eh, no mangawuli ami ba? No we Budi, ato mege niha sa'atö dödö si no falukha ndra'aga. Oya si mawateni. Lau manga Budi, he Ima, he so mege nasi kotak andrö, be'e khö Budi, akha ia manga. Böi ya kawan, möi do faigi Budi. Morogö dödöu khögu, me dua minggu si lalö ba no lakumözi ndraono hasoya börö ba wangandrö. Ba me no abölö-bölö zokhögu, tebai fazaŵa ndra'o. Ba so samösa nama Fandrita. I'ohe ndra'o ba khöra, ba i'usahakö zalu-zalugu. Aefa da'ö ba ifahaö ndra'o ba daroma li. Götö me no da'ö sa'ae, ba asese möido ba gereja. Ba uhalö zanetula ba dödögu, wa uröi fefu ganatagu si lalö. Ba ya'e hadia natagu khöu. Lau mane ga'a. hadia, ba khögu no milau da'ö. Demikianlah drama singkat ni'orohesi ndraonoda sekolah minggu. Ba iada'e, makaoni fefu ndraonoma sekolah minggu untuk maju ke depan, kita nyanyi bersama.